Tak, zrobię krótkie wideo o tym w ogóle jaki mam problem i co jakby chciałem. Tak, pierwsze, podłączony motyw przez te dwa kable, przez, nie wiem czy to widać, to jest output right and left mono albo stereo chyba. Z tego ten kabel idzie do głośników, tu z tyłu do input. Tak. Z tego słychać muzykę, nie? Podłączone w pattern modzie 9 MIDI tracków, 10 sorry, ale 9 nagranych. Tak, ustawione mam tak. Mam na czwórkę, dlatego że zobaczyłem, że jak miałem na dwójkę i trójkę, to mi w ogóle nie grało ani w głośnikach i nie miałem w ogóle ani activity w tym w Cubase. Utility, takže mám tak, jest możliwość mať i v PC alebo standalone. Ja myślę, że by miałem używać tego, ale nie jestem pewny. To ufam, że ty mi powiesz. Sorry. Potem control. Dobre, takže MIDI. Takže mám ustawione tak 16 Basic Receive Channel, Keyboard Transmit Channel 16 i Device Number All. Tu mám ustawione tak. W ogóle to jest tylko jak myślę, że ma być, ale znova nie działa tak jak ja chcę. To może być tu możliwość MTC albo MIDI. No ja myślę, że to ma być auto, żeby mi tak, local control on. Tu jest jeszcze możliwość MIDI, no USB i MIDI. MIDI myślę, że to używam jak nagrywam internal sekwencję, znaczy, że jak nagrywam tylko w motyw, w ogóle nic z komputerem, do tego używam MIDI. USB myślę, że to jest do używania nagrywania MIDI do Cubase. Nie wiem czemu teraz tak dobrze nie widać. No i tu kiedy już miałem, wiem, że tylko jedynku. Możliwość jest taka tu. Muszę przestać trochę tak. Tak. Off, all, albo od jedynki po 16. To ja myślę, że ma być all 16. Tu nie jestem pewny, czy ma być jedynka, lebo to konkrétne myślę, że to który kanał chcę nagrywać i to u góry myślę, że ile kanałów chcę nagrywać, no nie jestem pewny. Remote DAW type Cubase. Mám už najnovšiu OS verzie do motiv, dlatego tu už je aj Logic, no ale ja užívam Cubase. O tom sa teraz v ogóle bavíme. Dobra, daje store. Exit. Dobra, jestem znova v pattern mode. Ešte si v ogóle dám tak. Właśnie dlatego chcę nagrywać 16 audio kanałów albo ileż tam, ile ma piosenka kanałów, tracków, sorry. Chcę nagrywać tyle tracków, żebych mógł od razu w którym czasie potrzebuję wyłączyć track, żeby w ogóle nie było słychać, podłączyć je od razu, keď bude potrzebował, albo 2 na raz, 3 na raz i tak. Włączymy Cubase.